Me cagué mojando en la moto. Venía con la herramienta preocupado, rápido, pasando auto. Pa, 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 pa. Digo, no, se me moja la herramienta. Me acordé que tenía la nueva caja de Watsu. Y dije, bueno, ¿qué va a pasar? Se me mojó todo. Y abro acá, tornillo sequito. Lápiz seco. Acá, bueno, acá no tenía nada, está todo seco. Como ve, ahí, todo seco. Acá, una bisagrita, seco. Digo, las herramientas, se me moja la herramienta, qué sé yo. Bandejita, seca. Todo seco, impecable. Un 10. No es canje, ¿eh? Pero cuando las cosas son buenas, yo te cuento. Vamos.